Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor báiyain, aziyar bídiyo bá hámaka saibá, ar sáte bídiyo bá hámaka cíyar goríba, fottí uggúa Rohingya báiyor hañsé bídiyo bá hámaka foóñsai diba. Ki gairot tola bídiyo, onorá só, e bídiyo bá sailé sáte nizottún ódde becá becí ocánti lage. Eto bosór ói zargói de sáte Mogor zulúm háiyaré añára aiccí de, aziyar deccán félai foijjonto Bangladecót mazé aiyaré sáte añáráttu taga forer refuji kempor mazé. Tarforó añára sáte endilla Mogor nan sáte añára ki ói no fari, sulluk ói no fari. Só, onorá só, dec loiya hontaráre hoó, onorá só. Itaráttu dec loibollá, tarár nizor dec banaibólla, itaráttu ekkán kucíc asé de yíanolla bóli, gura gura fuaindóre foijjonto itará ki der, training der de, onorá só. Aziya eto bosór sáte añára zulúm hái ba aziya añára aijjó foijjonto ki gorí no fari, endilla fuaindóre sáte endilla training ókkol di no fari, endilla sáte añárattún fikir nái. Ze ze decót giyé, híyan añár nizor dec mone gorí aré sáte te fori roiyé, nizor dec ziyán asé yían sáte honíkkuttú loibollá ki nái, arzu nái. Ó báiyain, bídiyo bá aziya hámaka cíyar goríba, fottí uggúa Rohingyar hañsé foóñsai diba, fottí uggúa Rohingyattu sáte gairot ekkán foida óibo.